C'est mon Dieu. Tunamtumikia Mungu kwa sababu tunampenda. On ne sert pas Dieu par peur de l'enfer, ce n'est pas ça. Hatumtumikia Mungu juu tunaogopa adezi ya moto, haina vile. Nous le servons parce que nous l'aimons. Tunamtumikia kwa sababu tunampenda Mungu. Et lui, il nous a aimés le premier. Na yeye ndiye wa kwanza aliyetupenda. Il s'agit d'une histoire d'amour. Hapa ni mambo ya mapendo. C'est pourquoi dans le royaume de Dieu, il n'y a pas de contraintes. Ndio maana mfalme wa Mungu hakuna kukazishana. Dieu n'a jamais été dans la contrainte. Mungu hajakuwaka kama mambo ya kukazia wengine. Quand on exerce la contrainte, c'est déjà faux. Watu wanaanza mkazia mtu bali inakuwa mbaya. Ça, c'est la nature de notre Dieu. Ile ndio hali ya Mungu wetu. Dieu ne contraint personne. Mungu hakazi mtu. Vous devez vouloir la chose en toute liberté. Wewe peke yako binafsi unapaswa kupenda ile kitu kwa uhuru wote. Tout ce que vous faites, vous devez le faire de bon cœur. Yote ndio unaifanya ufanye na moyo mwema. Quand il y a même une petite contrainte, c'est faux. Wakati wanakukazia hata kidogo bali inakuwa mbaya. Aujourd'hui, les églises font la honte de la parole de Dieu. Leo makanisa unapatisha neno la Mungu haya. Surtout en matière d'argent. Hasa kuhusu mambo ya fedha. Il y a la contrainte. Kuna kazi ya watu, wanakazisha watu. Il y a des églises qui ont des écoles. Na makanisa ya kufungura masomo. Quiconque travaille dans cette école, mtu yote unatumika kule masomo, même si ne croit pas dans cette église, hata kama haamini mwile kanisa, on récupère sa dîme à la source. Wanabeba chakumi yake ile siku ya kumlipa. Ça, ce n'est pas juste. Ile aina ya haki. Nous faisons des choses par amour pour Dieu. Tunafanya vitu ni kwa vile tunampenda Mungu. Dieu lui-même, il nous a sauvés parce qu'il nous aime. Mungu mwenyewe alituokoa kwa sababu anatupenda. Il est source de miséricorde. Et il a manifesté son amour à notre égard. Lui qui est source d'amour, il veut aussi qu'il soit aimé. Et il a même défini les cadres de cet amour. Il dit, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Quiconque ne garde pas les commandements de Dieu, il prouve à suffisance qu'il n'aime pas Dieu, peu importe ce qu'il fait. Dans les dominations, vous avez des gens qu'on appelle sponsors. C'est quelqu'un qui a des moyens, mais qui vit en désordre. Il est dans les femmes, tout ça on les craint. Non, c'est lui qui soutient l'église. L'église de Jésus n'a jamais été soutenue par l'argent. L'église de Jésus est soutenue par la parole et par l'esprit. Dieu lui-même touche le cœur des gens pour qu'ils donnent, afin que son œuvre puisse aller de l'avant. Mais aimer Dieu, c'est garder les commandements de Dieu. Et les élus ne négligent rien. Pour les aimer, le plus petit commandement, ça compte pour eux. Ils négligent rien. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Dans la parole de Dieu, il y a des commandements. Il y a aussi des promesses. Quand Dieu donne une promesse, nous croyons et nous sommes patients. Peu importe le temps qui s'écoule. Si c'est Dieu qui a parlé, Dieu tient sa parole. Il finira par accomplir sa parole. La parole de Dieu ne peut pas échouer. La parole de Dieu vit. Quand Dieu prend sa parole, cette parole vit. Dieu finira par l'accomplir. Même si la promesse tarde, on doit attendre. Elle ne faillira jamais. Ça, sa nature.
Dieu ne peut pas faillir. Mungu hawezi kushindwa. Tout est possible à Dieu. Yote inawezekana kwa Mungu. Il y a une chose impossible à Dieu. Kuna kitu kile Mungu hawezi. C'est d'échouer. Ni kushindwa. Dieu ne peut pas échouer. Mungu hawezi kushindwa. Moi je peux échouer. Mimi naweza kushindwa. Nous pouvons échouer. Mais Dieu n'échoue pas. Lakini Mungu ashindwake. C'est pourquoi nous croyons la parole de Dieu. Kwa maana tunaamini neno la Mungu. Peu importe ce que la science dit. Hata kama watu wa elimu wanasema nini. Quand Dieu prononce la parole, il l'accomplit. Wakati Mungu atatamka neno lake, atalitimiza. Il y a aussi des commandements. Pia kuna maamri. Nous croyons. Tunaamini. Et nous obéissons. Na tunatii. Quand Dieu ordonne, Dieu commande. Wakati Mungu anaamuru, analeta ile agizo. Ne volez pas. Usiibe. Ne commettez pas adultère. Usifanye usharati. Ce sont des ordres, ce sont des commandements. Ile ni maamri. On doit obéir. Tunapasha kutii. Mais quand quelqu'un persévère dans le mensonge, wakati mtu anadumu tu muongo, dans l'adultère, usharati, même s'il chante Seigneur tu sais combien il ment, hata kama anaimba Bwana unajua mangapi nakupenda, ni muongo. Sa vie détruit son témoignage. Maisha yake iko na haribu shuhuda wake. On doit garder ça. Tunapaswa kuchunga amri za Mungu. Quand vous brisez les sentiments de Dieu. Wakati tunavunja, ni kusema unavunja mania ya Mungu. Et beaucoup n'ont jamais réalisé ça. Na watu wengi hawajavumbula ile. Toi un chrétien, wewe Mkristo, tu es dans la vie d'adultère. uko mbusharati. Mais tu brises les sentiments de Dieu. Sio unavunja mania ya Mungu. On doit obéir. Tunapaswa kutii. Nous allons parler des ordonnances divines. Tutasema juu ya maagizo ya Mungu. Nous sommes l'église du Nouveau Testament. Tuko kanisa la Agano Jipya. Dans l'Ancien Testament, Dieu a marché avec Israël. Katika Agano la Kale Mungu alitembea na Israeli. C'était une ombre. Ilikuwa ni kivuli. Et dans le Nouveau, nous avons la réalité. Na mwagano jipya tuna ukweli wa mambo. Quand quelqu'un suit correctement l'ombre, il débouche sur la réalité. Wakati mtu anafuata mzuri kivuli, atafikia kukitu chenye cha kweli. Tu es assis quelque part. Ushaikala chini fasi fulani. Tu vois l'ombre d'un oiseau en plein vol. Unaona kivuli cha ndege moja unaruka. Si tu dresses la tête vers le haut, tu verras l'oiseau en train de traverser. Ukinyangula kichwa yule, utaona ndege kweli kunatambuka. Parce que tu as vu son ombre. Donc l'oiseau est quelque part. Mais si tu ne vois rien, ça sera mystérieux. Et l'ombre de l'oiseau est proportionnelle à la taille de l'oiseau. Si c'est l'hirondelle, tu verras une petite ombre. Mais si l'ombre a la taille de la chair ici, ça devient mystérieux. Si c'est une poule, c'est une petite ombre. Si c'est un éléphant, une grande ombre. Et en suivant l'ombre, je débouche sur la réalité. L'Ancien Testament, c'était l'ombre. Le Nouveau Testament, nous avons la réalité. Là, vous avez des types. Vous avez des indications. Aujourd'hui, quand nous parlons d'après la loi. C'est-à-dire la parole de l'Ancien Testament. Et nous avons le témoignage. À la loi au témoignage, si l'on ne parle pas ainsi, il n'y aura pas de lumière pour le peuple. Ésaïe chapitre 8, le verset 20. Les choses que nous faisons aujourd'hui, il y a des types dans l'Ancien Testament, il y a des ombres, il y a des indications. Israël, c'était une nation à part. Quand Dieu a voulu écrire l'histoire du salut, il a pris un peuple pour écrire l'histoire du salut. Une histoire d'amour. Une seule nation.
Taifa moja tu. C'est une nation à part. Ni taifa ya upekee. Qui a même des fêtes à part. Inakuwa na makaramu yayo tu ya upekee. Et le fait ordonné par Dieu. Na makaramu ile yenyewe Mungu mwenyewe aliamuru. Et nous, l'Église du Nouveau Testament, na si kanisa la Agano Jipya, nous avons aussi des choses semblables. Tuna vitu vya kufanana na Israeli. Parfois, on n'a jamais fait attention. Sasa zingine hatufanyaka tu angalisho. Nous avons des choses qu'on ne trouve pas ailleurs. Tuna vitu vile fasi zingine utavikuta. Ailleurs, c'est peut-être renversé. Fasi ni kusema bana bigeuza. Mais ici, nous faisons d'après Dieu. Hapa tunafanya vitu kufuatana vile Mungu alisema. Nous sommes un groupe exceptionnel. Tuko taifa moja ya upekee. Des choses que nous trouvons dans les Écritures. Ni vitu vile tunakuta mu maandiko. Donc, Dieu ordonne, nous respectons même le petit détail. Kusema Mungu anaamuru na sisi tunaheshimia hata manuta ndogo. Parce que Dieu qui a ordonné. Juu ni Mungu mwenyewe aliamuru. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Kama mnanipenda, chungeni amri zangu. Dans le livre de Deutéronome, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, au chapitre 6, sura ya 6, ça c'est Dieu avec Israël. Hapa ni Mungu na Israeli. Et le verset 4 mstari wa 4 et 5. 4 mpaka 5. Écoute Israël. Sikia Israeli. L'Éternel notre Dieu est le seul éternel. Wa milele Mungu wetu peke yake ndio wa milele. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur. Utapenda milele Mungu wako kwa moyo wako wote, de toute ton âme, kwa nafsi yako yote, et de toute ta force. Na kwa nguvu yako yote. Dieu parlait à Israël. Mungu alikuwa anaambia Israeli. Le premier commandement. Amri ya kwanza. Dit écoute. Nasema sikia. Soyons prompts à écouter. Tukue haraka kusikia. Et là à parler. Na tusikoe mbio mbio, tuseme mbio mbio. Nous devons beaucoup écouter. Tunapaswa kusikia sana. Et parler peu. Na kusema kidogo. Celui qui parle beaucoup, il ne manque pas de péché. Ule mwenye kusema mingi, mwenye kusema sana kusema utenda dhambi. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur. Utampenda milele Mungu wako kwa moyo wako wote. De toute ton âme. Kwa nafsi yako yote. Et de toute ta force. Na kwa nguvu yako yote. Notre premier amour est dirigé vers Dieu. Mapendo yetu ya kwanza tunampatia yo Mungu. Je ne peux pas aimer un frère plus que Dieu, ça n'existe pas. Siwezi kupenda ndugu kumupita Mungu, haiwezi kuwa hapo hiyo. Vous ne devez jamais aimer votre pasteur plus que Dieu, ça n'existe pas. Hauwezi kumpenda pastor ça n'existe pas. Dieu d'abord. Dieu d'abord. Mungu. Je ne peux pas aimer ma femme plus que Dieu, ça n'existe pas. Siwezi kupenda mke wangu kupita Mungu, ile haikalake. Dieu a mis de l'ordre. Mungu aliweka usawa. Tu aimeras ta femme comme ton propre corps. Utapenda mke wako sawa vile unajipenda mwenyewe. Notre premier amour est dirigé vers Dieu. Mapendo tu ya kwanza tunamtolea Mungu. J'aime Dieu plus que toute autre chose. Nampenda Mungu kupita mambo yote. Je ne peux pas aimer ma nation plus que Dieu, ça n'existe pas. Kupenda taifa yangu kupita ça n'existe pas. Haikalake eko. Dieu d'abord. Kwanza mpenda Mungu. Si Dieu me demande de sacrifier ma vie pour lui, je le ferai. Notre premier amour est dirigé vers Dieu. Même l'amour fraternel n'est pas au-dessus de l'amour de Dieu, ça n'existe pas. Dieu d'abord. Et tout le monde doit comprendre ça. Ma femme, mes enfants, ma famille, mes amis doivent comprendre que cet homme aime son Dieu plus que nous tous. Votre mari doit comprendre que ma femme ici aime son Dieu plus que moi. Si il comprend ça, le mari, aujourd'hui c'est grave. Quand le mari embrasse une fausse doctrine, il entraîne sa femme et tous les enfants. C'est jamais vu. C'est une affaire de famille. J'aime Dieu plus que mon mari, j'aime Dieu plus que ma femme.
Napenda Mungu kupita mume wangu, kupita mke J'aime wangu. Dieu plus que les enfants. Napenda Mungu kupita hata watoto wangu. J'aime Dieu plus que mon propre père. Napenda Mungu kupita hata mzazi wangu, baba yangu. Israël, écoute. Israeli, sikia. De tout ton cœur, Kwa moyo wako wote, de toute ton âme kwa nafsi yako yote, et de toute ta force. na kwa nguvu yako yote. Quelque part, il y a un frère qui est en difficulté avec sa femme.